Ada seorang anak yang sangat jujur. Suatu hari dia pulang sekolah dan berkata kepada ibunya, "Bu, tadi guru mengajarkan kita tentang kejujuran. Kata guru, orang yang jujur itu akan masuk surga." Mendengar itu, ibunya merasa bangga dan bertanya, "Lalu apa yang kamu lakukan?" Anaknya menjawab, "Aku bilang ke guru, 'Bu, ibu saya sering bohong loh. Setiap ada telepon untuk Bapak, ibu selalu bilang, Bapak lagi tidur padahal Bapak lagi nonton bola.'